utilisés dans la même phrase. En luxembourgeois, quand un verbe est suivi d'un verbe à l'infinitif, l'infinitif est placé en fin de phrase, contrairement au français où les deux verbes se suivent. Ech kann um 7 Auer heem goen. Je peux rentrer à 7 heures. Mir mussen eng Konferenz preparéieren. Nous devons préparer une conférence. Si ginn de Weekend an de Bësch spadséieren. Ils vont se promener dans la forêt ce week-end. Endlech Feierowend! D'Lara ass doheem a liest e Buch. Säin Dag war stresseg an hatt war no der Aarbecht akafen. Dofir wëll hatt elo raschten. Hatt ass Kächin a schafft a Schichten. D'Auerzäite sinn ëmmer anescht. Le mot mis en évidence ici est war, qui est le verbe être à l'imparfait. En luxembourgeois, pour exprimer hunn et sinn au passé, généralement on utilise l'imparfait. Voici donc les deux verbes à l'imparfait. Hunn, Ech hat, du has, hien, hatt, et hat, mir haten, dir hat, si haten. Sinn, Ech war, du waars, hien, hatt, et war, mir waren, dir waart, si waren. Et voici encore des mots et des expressions autour du travail. D'Iwwerstonnen, les heures supplémentaires. D'Fréischicht, l'équipe du matin. D'Mëttesschicht, l'équipe de l'après-midi. D'Nuetsschicht, l'équipe de nuit. De Congé, le congé. D'Mëttespaus, la pause midi. Haut, aujourd'hui. Muer, demain. Gëschter, hier. Um, à. Géint, vers. Spéitstens, au plus tard. Fréistens, au plus tôt. Elo, maintenant. Zesummen, ensemble. Ech sinn am Homeoffice, je suis au télétravail. Mam Zuch, avec le train, en train. Ech fuere mam Zuch schaffen. Mam Auto, avec la voiture, en voiture. Ech fuere mam Auto schaffen. Mam Bus, avec le bus, en bus. Ech fuere mam Bus schaffen. Mam Tram, avec le tram, en tram. Ech fuere mam Tram schaffen. Mam Fliger, avec l'avion, en avion. Ech fléie mam Fliger an d'Vakanz. Attention, fléien est un verbe irrégulier. Mam Schëff, avec le bateau, en bateau. Ech fuere mam Schëff an d'Vakanz. Raschten, se reposer. Telefonéieren, téléphoner. Preparéieren, préparer. Schreiwen, écrire. Reservéieren, réserver. Notéieren, noter. Et pour finir, encore une liste avec quelques métiers. De Bäcker, d'Bäckesch, le boulanger, la boulangère. De Metzler, d'Metzlesch, le boucher, la bouchère. Den Dokter, d'Doktesch, le docteur, la docteure. Den Apdikter, d'Apdiktesch, le pharmacien, la pharmacienne. De Bréifdréier, d'Bréifdréiesch, le facteur, la factrice. De Coiffer, d'Coiffeuse, le coiffeur, la coiffeuse. De Maquilleur, d'Maquilleuse, le maquilleur, la maquilleuse. De Caissier, d'Caissière, le caissier, la caissière. Den Infirmier, d'Infirmière, l'infirmier, l'infirmière. Den Affekot, d'Affekotin, l'avocat, l'avocate. De Fotograf, d'Fotografin, le photographe, la photographe. De Journalist, d'Journalistin, le journaliste, la journaliste. De Chef, d'Cheffin, le chef, la cheffe. De Sekretär, d'Sekretärin, le secrétaire, la secrétaire. Den Elektriker, d'Elektrikerin, l'électricien, l'électricienne. De Kach, d'Kächin, le cuisinier, la cuisinière. De Manager, d'Managerin, le manager, la manager. De Schauspiller, d'Schauspillerin, l'acteur, l'actrice.